I ma na pasahat hami tu boru na ate. Surung-surung muna i. Hamu ma na mangatur tu ate angka. Sidok ma i. Lalu ma, amangboru, jadi dia terima. Asa lupa ma do. Las atur hamu ma tu hasahatan, karena panggabean nami na panutup simpul parsidangan ate. Mauliate, antong so martangiang hita, marende hita saayat. Mangulai hami mandok mauliate tu Ho ale Amangku pardenggan basa, na husomba hami di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Ala tongtong hupangkilalahon hami holan asi dohot holong ni roham na mangiringiring hami sahat tu tingki on. Tuhan, diboto Ho do parpunguannami, i ma parpunguan las ni roha. I ma di naung rap hami mangudurhon anak dohot boru ni huriami, patupahon partumpolon di bagas joro ni na pinatupa marhitehite naposom. Asi ma roham, di na marlaok dosa hami, ale Tuhan, jumolo ma sesa dosa pardosaannami, asa tama hami songon angka ianakkonmu. Tangihon ma elek-elek pangidoannami on, naung husombahon hami di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong satia sian Debata Amanta, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma mangaramoti hita, olat ni on ro di saleleng-lelengna. Amen. Di roha nang jolo mangalap ma hita, ala hamu do na ro tu bagasnami, hamu ma. Jadi horas, jadi di hita pinompar ni ompunta Purba Toga Simamora. Suang songon i ma nang di hamu amangborunami, bere, ibebere, dongan sahuta, aleale, nang dohot raja na pinongkon. Ala naeng ulaonnami ma pangkataion adat dohot raja ni hulahulanta, Raja Sitompul. Asa tampak-tampak ma hita tuson, tapahombar ma parhundulna, rap ma hita tuson dohot raja ni hulahulanta Sitompul. Tamarung gabe rantingna pe na gabe dangkana, sada do i anggo di donganna. Molo tung gabe anggina pe na pasahathon pandohan di hahana, sada do i anggo di hatana. Molo tung na ahu pe nuaeng na gabe raja na pinajolo, raja sipanalusi di sise sungkun ni hulahulanta Raja Sitompul. Naung sada pandohan ma hita disi. Jadi tabuat ma di hamu amangborunami Parlopes, asa paombar hamu ma tuson, atik di hang adong annon pandohannami gogo sian hamu, asa tor sidok-sidok hamu mangurupi hami. Tarlumobi ma di hamuna na huparsangapi hami, hulahulanami raja i Raja Sitompul, tulang suhutnami raja i Sitanggang Parna, dohot tulang rorobotnami raja i Raja Siregar. Ala naeng pungkaonnami ma rajanami, pangkataion dohot raja ni hulahulanami Raja Sitompul. Molo tung pe rajanami hami na mamulai di angka pangkataion, didok hata ni situatua rajanami, di jolo hamuna siaduon, di pudi hamu sipaimaon, di tonga hamuna sisungkunon. Dapot annon rajanami di tingkina jumpang dohot pasna, ro hami pasahat tingki tu hamuna. Di na laho manuturnuturi hami lengengmuna, tarlumobi ma manuturnuturi di ulaonta di bagasan sadari on. Rajanami raja bolon, molo tung songon i pe nuaeng parhundulmuna na boi dipasahat hami di hambilangnami, sangap do hamu rajanami di hami, naung di siamunnami ma hamu, las ma rohamuna. Ala nunga masipasangapan hami na mardomu tubu, jala nunga mangalap hata hami tu horong parrajaonnami, nuaeng partingkian dipasahat hami ma tu hamu, sidok boti ma hami rajanami. Mauliate ma di hamu amangboru, di hita na marhongan tubu Sitompul. Ala naeng mulanta ma pangkataion, pangkataion adat dohot raja ni pamoruonta Purba Toga Simamora. Asa marnatampak ma hita, Molo tung pe ahu na tapatujolo na gabe raja panise di ulaonta di botari on, naung dos ma tahinta. Molo adong annon na hurang lobi di pangkataion, ndang hea buat hamu sian sabola hambirang, husiphon hamu sian sabola siamun. Songon i ma nang di hamu boru nami, bere, ibebere, pajolo hamu ma tuson. Tarlumobi ma di Pak Lopes, hela nami, atik boha adong na laho sisuruon nami, asa sigop-sigop hamu. Suang songon i ma nang di hamu dongan sahuta nami, didok na tua-tua, jonok na partubu, jonok na parhundul. Sada do hita ma, dibaen i asa martatap ma hita di ingananta be, baen hamu dongan sahuta nami. Gabe manjala horas. Tarlumobi ma di hamu hulahula nami, Raja i Siagian, tulang suhut nami, Raja Sibuat nami, Partama Naiborngin, tulang rorobot, Raja Hutapea, raja nami, naeng mulan nami, pangkataion nami, dohot raja ni amangboru nami, Purba Toga Simamora. Didok na tua-tua, di jolo hamu siaduon, di pudi sipaimaon, di tonga-tonga sisungkunon. Dapot di tingki na jumpang di ombasna, raja nami, ro do hami annon mangido panuturion tu hamuna. Atik boha adong na hurang lobi di pangkataion nami, songon na didokkon na tua-tua, ranting ni bulu doli, sanjok kalua jati. Hamu do panuturi hulahula nami, tulang nami, di ulaonta sadari on. Dibaen i amang, dapot di tingki na jumpang di ombasna annon, daeng-daeng, ro do hami laho manaruthon hamu. Boti ma dohonon nami. Mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami. Didok na tua-tua, sera-sera na mula ni tortor, tektek mula ni gondang. Asa binsar ma inna mata ni ari, poltak mata ni bulan. Alai naeng mulanta ma di na mangkatai adat, pasahat hamu ma jo pinggan panungkunan. Gabe jala horas raja nami. Pitu ninna goar ni ari, 12 goar ni bulan. Naeng tungkan ni hulahula i ma na mangkatai, tung dumenggan ma tong parjolo pasahaton nami pinggan panungkunan. On do di hamu amangboru nami. Pasahat hamu ma pinggan panungkunan. Tu dia ma pasahaton raja nami? Tuson ma amangboru. Tampuk ni hita ma. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hamu amangboru nami. Dison tutu na pasahat hamu pinggan panungkunan, pinggan sitio suara na hot di hundulan. Singkit ma tutu, dua pardenggan di jolo so, jala hot ma di hita pasu-pasu na sian Tuhanta marhite basa i. Laos adong di atasna dison napuran sirata bulung, hasoloman ni boru ni raja. Nunga pinta hamu tutu, asa na tama parhorasan, na tama pargabean di hita na marhulahula tu joloan on. Adong muse dison parboru, biar parboru sakti, parboru silibur-libur. Singkit ma tutu sakti madingin, sakti matangkang ma juara. Pinomparta tu joloan on. Asa pir ma pongki bahul-bahul pasangan. Pir ma tondinta uju-uju nang pansamotan. Adong ma tutu dison muse rupia na marmata na itongos ni pamarentanta, sipalas roha ni angka na torop, tarlumobi amanta raja. Sai martamba-tamba ma tutu hian do las ni roha di hita tu joloan on. Laos adong muse sitangkup-tangkup na godang. On ma na patuduhon simbol ni hatangkoron di hita na parhundul parboru dohot parrohaon na denggan tu joloan ni ari on. Asa gabe ma tutu na niula, sinur ma na pinahan. Amangboru, didok natuatua, jolo ninangnang do inna asa ninungnung, jolo nipangan do asa nisungkun. Nunga tutu bos roha ni mangan indahan na las. Sagat marlompan julu, marlompan julu na tabo i, sombu buat nami. Minum aek sitiotio na di tamuna i. Disi do gantina, disi gandona, disi do daina, disi do dabona, sirsir nang sirana, hona nang asomna, pas nang andalimanna. Sai paborgas ma i tu daging, saudara tu bohi, sipasindak panai lima i, sipaneang holi-holi. Asa ro roha nami amangboru songon i natuatua, Bahen Ho ma marhalto ma nian gagatan di robean. Horas ma hami na manganhon, ditambana ma di hamu na mangalean. Jadi na marungkun ma hami amangboru di sipanganon naung taparsalihon i. Dia ma langkatna, dia ma unokna, dia ma hatana. Alai andorang so dialusi hamu, nangkin na dipasahat hamu pinggan panungkunan tu hami. Songon na nidok ni natuatua, dolok ni Pangururan hatubuan ni Simarhalasi. Nunga dipasahat hamu nangkin pinggan panungkunan, paulahon nami ma tu hamu gabe pinggan pangalusi di hamu boru nami. Pasahat hamu tu paribanmuna. Parhata. Jadi, mauliate ma raja nami, dison pasahat tu hami pinggan pangalusi. Alusan nami ma tutu di sisi sungkun ni raja i. Alai raja nami, andorang so dialusi hami sisi sungkun ni raja i, parjolo ma tadokkon mauliate godang tu adopan ni Tuhanta pardenggan basa i, na tongtong mangiringiring hita apala di tingki on. Hipas do hami saluhutna dohot tuturan nami sahat tu hutamuna on, raja nami. Suang songon i nang hamu hulahula nami, tongtong di bagasan hahipason hudapot hami dohot di bagasan las ni roha. Di na manungkun ma raja i, di hata ni sipanganon na so sadia nang taparsalihon i, raja nami. Asa marbau dapot, marbau holiholi. Ia godang i, raja nami, sibutorbutor, ia otik ma i sitonditondi. Asa sitingting ma sigompa, holong ma i las ni ruma. Otik so sadia pe, raja nami, na hupatupa hami, Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Tung las roha nami mambege hata ni raja i. Ai bosur do hamu hape, raja nami, manganhon indahan na las i. Tung sagat do hamu marlompan juhut na hupatupa hami, jala so puasmuna minum aek sitiotio na hupatupa hami. Marhite tangiangmuna tu Amanta na martua Debata, anggiat ma, raja nami, lam tung ibana sinadongan di hami. Gabe angka na nimuna di tangan nami, sinur nang angka pinahan na hupeahan hami. Anggiat boi tu joloan on, raja nami, boi patupaon nami sipanganon na hutabo jala na humurang, ulobi sian na hupatupa hami di bagasan sadari on. Di na manungkun ma raja i antong di hata ni sipanganon. Parhorasan panggabean do, raja nami, hatana, i ma langkatna, i ma unokna, i ma hatana, jala i ma, raja nami, na nidokna, sidok boti ma hami, raja. Mauliate ma di hamu amangboru nami, hami pe tutu las do roha nami umbege alusmuna i. Ai panggabean parhorasan do hape na nidok hata. Alai amangboru, sai marangkup do na naung mardongan do na denggan. On pe asa sangkutna songon na hundul, sidohonon songon mardalan. Asa tangkas hita uju Purba, tangkas uju Angkola. Asa tangkas hita maduma, tangkasan ma hita mamora. Asa ranting ni bulu-bulu i jek ma sijaoan. Siangkut di panggabean parhorasan i, amangboru, dia ma na laho sitarimoranta? Gabe ma jala horas, raja nami. Tung las roha nami mambege sungkun-sungkun ni raja i. Raja nami, raja bolon. Na ro do alualu ni anakhon nami tu hami. Di bulan-bulan na lewat, raja nami, ro ibana mardalani tu hutamuna on. Pajumpang dohot boru ni raja i. Jala masitandaan nasida laos diangkon ni boru ni raja i anak nami i mangkatai. Didok hata ni situatua, raja nami, molo adong bulu magodang, denggan ma i bahenon hite-hite. Molo adong anak manang boru magodang, denggan ma i antong asahon rite. Molo tung sian, raja nami, pangidoan nami tu hamu hulahula nami, laos di tingki on ma nian, raja nami, di tonga ni pangajaran on, dison ma hami mangkatahon jala pasahathon somba ni bohut, somba ni adat, i ma na naeng sinamot ni boru ni raja i. I ma molo tung sian pangidoan nami nian, raja nami, mangelek mangido ma hami tu hamu hulahula nami, asa sisahali mangelekhon, sahali mangkatahon ma hami nian, raja nami, di somba ni bohut nami, di somba ni adat, songon i, i ma sinamot ni boru ni raja i. Alai adong suara nami, raja nami, tarpangido do hami sinamot na sipasahaton nami, raja nami, rambu pinudun ma. Jala didok ma rumang boru, raja nami, rumang ulaon, Pardon Jual. Hami ma raja nami na gabe siulahan ama. Alai andorang so huhatahon hami raja nami, mangido tingki hami tu hamu hulahula nami, asa mangido panuturion, mangido angka pandapat hami tu na mandok tubu boru nami, bere nami nang dongan sahuta. Tarlumobi ma mangido panuturion tu ho raja nami. Ho raja nami. Na uli amangboru, ulahon hamu ma. Oke, mangido panuturion manang pandapat sian hita na mardongan tubu. Boha di hita? Suang songon i di hamuna boru nami, bere nami, dongan sahuta nami. Tarlumobi ma di hamuna raja ni hulahula nami, raja i Raja Sitompul. Tulang suhut nami, raja i Sitanggang Parma. Tulang boru nami, raja i Raja Siregar. Mauliate ma di hamu Raja Purba. Nunga hupaihut hami nangkaning pangkataionmuna dohot horong ni hulahulamuna. Las roha nami ala denggan sude parjala saut. Songon i denggan ma dilehon hamu tu hulahulamuna Raja Sitompul. Songon i ma hata dari hami, mauliate. Mauliate di hamu tulang boru nami Raja i Raja Siregar. Onpe di hamu tulang suhut nami raja i Raja Sitanggang. Partingkian hupasahat hami ma tu hamu. Ba molo huido roha ni hulahula, hami pe las roha nami. Boti ma. Mauliate tulang. Saonari sahat ma tu hamu hulahula nami. Mauliate ma, las roha ni hulahula. Gabe manjangkon horas. Anggo sehat hami, huido hami. Boti ma. Mauliate ma di hamu hulahula nami. Nunga satolop raja nami. Taringot di somba ni uhum, somba ni adat, sinamot ni boru ni raja i, i ma sisahali mangelekhon ma hami raja nami, sisahali mangkatahon. Mauliate ma di hamu amangboru nami, di hita na mardongan tubu. Nunga tangkas tapoihut jala sinamot na naeng sisombahon nasida, sisahali mangelekhon ma nang di hita na mardongan tubu. Gabe jala horas. Suang songon i nang di hamu raja pamoruon nami, bere, bere. Gabe jala horas. Di dongan sahuta nami. Gabe jala horas. Songon i ma nang di hamu hulahula nami, tulang nami. Tangkas nangkin tapaihut-ihut ia pangidoan ni raja pamoruon nami Purba Toga Simamora. Sinamot, horas somba ni uhum nasida, sisahali mangelekhon ma di pangidoan nasida, dibahen i amang tulang asa tutu di hamu nami, saonari pasahat hami ma partingkian tu tulang rorobot nami Hutapea. Molo sian hami, mauliate ma di hamu tulang nami Raja Hutapea di panuturionmuna. Saonari pasahat hami ma tu hamu tulang suhut nami Raja Sibarani. Molo sian hami tulangmuna, sipanuduri ma di sude angka na boti na denggan. Boti ma, boti ma. Mauliate ma tulang di panuturionmuna. On i ma pasahat hami ma tu hamu hulahula nami Raja Sibarani. Maningkat ma tapagabe, tumundalhon sitadoan. Arimuna ma tutu gabe, denggan ma hamuna siparhulahula. Emma. Sian hami hulahula. Mauliate ma pasahat hami tu hamu hulahula nami Raja Siagian di panuturionmuna. On pe amangboru, nunga sada be tahi nami, jala nunga pirbuta nami, ala nga ditiroi diajari hulahula nami hami. Jadi ditaringot pangidoanmuna i, na sisahali mangelekhon hamu di sinamot na naeng sipasahatonmuna tu hami, huolophon hami ma i. Jadi di somba ni uhum, somba ni adat, sinamot ni boru ni raja i, pasahaton nami ma raja nami, godangna 40 juta rupiah. Jala di bagasan tingki on raja nami, pasahaton nami ma tu hamuna, i ma patujolo ni sinamot, godangna 39 juta rupiah. Sajuta nai raja nami, pasahaton nami ma i annon di pesta ujung. Molo dung mangarade do raja i, asa ro ma hami pasahat patujolo ni sinamot. Sidok i ma hami raja nami. Na diolophon suhut nami be, na las be rohana manjalo, on pe ro ma hupasahat patujolo i. Di tingki on, pasahaton nami ma tu hamu raja nami, patujolo ni sinamot, godangna 39 juta rupiah. Sajuta nai raja nami, pasahaton nami ma i di boru ni alaman nami di pesta ucuk. Las ma roha ni raja nami. Sinuhut ma. Masih jalan. Bos. Alai ala torop do hami tulang, hulahula dohot parrajaon nami. Asa pasahat hamu ma pomparan ni amangboru, onom tintin marangkup. Jadi asa sian hami annon songon na marasa di Palembang, panggohi ma sian hami. Tontu adong do na laos pangidoanmuna. Saonari partingkian pasahat hami tu amangboru. Tangkas do huboto hami raja nami, na malo do tulang nami martolo. Asa dohot pasupasu i raja nami, mangido hami tu hamuna, asa pasahat hamu ma ulos hembang tu hami, godangna 13 lembar. Na mangihut muse raja nami, ala tung torop do hami pinompar ni ompu nami Toga Simamora. Marpangidoan do hami raja nami, asa rade hamu manguloshon hami, anggo bonang na raja nami, hami ma na patupahon. Kurang lobi ma raja nami 75 lembar. Kurang sadari ma nian raja nami, sisada hosa. Pamasumasu i ma ari Sabtu tanggal 7 bulan 10, 2023. Tinggina masuk jam 9 ma raja nami, jala inganan pamasumasuon di gereja GKPI Gombang. Jam 11 ma hulahula nami, jalo nami di boru ni alaman nami. Lalu raja nami di gedung serbaguna Jambur, Jalan Soekarno Hatta, raja nami. Ala gelleng do raja nami inganan na boi patupa hami. Jadi na boi pasahaton nami undangan tu hamuna 200 KK ma raja nami. Patupahonta ma marsipaluboa i di bagas ni hasuhuton di Rumah Poligon Bukit. Pukul 7 WIB. Pasahaton nami ma tu hamu undangan ni marsipaluboa i 15. Alamanmuna do asa paradean mandok parsiut hami parboru. Parsiut do uda ni tandok songon i tu horong ni parrajaon nami. Boras do dengke ni hulahula nami. Boru nami ma manjalo di gedung on do, alai pasahat hami pe tu hamu, buat hami ma, na porlu di hami, i ma na laho pikir tangkap songon boras. Suang songon i nang dengke amangboru. Na biasa tapatupa di Palembang on i, molo boi nian dengke ni hulahula do tulang nami. Hami ma tu bagas nami, boan hami asa adong na opat nami na laho pikir tangkap. Gabe jala hosa. Alai nang pe songon i mangalap angka panuturion ma jo hita tu angka na taon. Boha raja nami? Na uli amangboru, pasahat hami ma tingki tong. Gabe jala horas raja nami. Mauliate ma di hamu tulang nami. Nuaeng pasahat hami ma tu hamu tulang suhut nami raja i raja Pata. Mauliate ma. Oke, hupasahat hami ma muse partingkian tu hamu hulahula nami raja i raja Sitompul. Mauliate ma di hamu na huparsangapi hami hulahula dohot tulang nami di padiromuna di hami songon i di padiromuna. Tarlumobi ma di ulaonta di bagasan sadari on, Tuhan ma manguhani saluhutna. Nuaeng pe raja nami partingkian hupasahat hami ma tu hamuna. Mauliate ma di amangboru, hami pe tutu naeng masialap hata ma tarlumobi tu horong ni parrajaon nami ma. Gabe jala horas, mauliate ma tulang. Mauliate ma tulang, gabe jala horas. Hamu hulahula nami. Gabe ma jala horas, mauliate ma tulang raja nami. Jadi, andorang so dapot amangboru di na marhata sigabegabe. Asa hupasahat hami ma jo pulus saut. Gabe jala horas. Sai Tuhanta ma na mamasumasu sangkapta sahat tu hari H, i ma tanggal 7 Oktober, las ma rohamuna manjalo saut i ma. Asa na pasahat hata mauliate tu saluhutna na taontang, tarlumobi ma tu horong parrajaonna. Di hita saluhutna, pinompar ni ompunta Toga Simamora, Hutabarat. Asa rap hita saluhutna mangadopi ulaon parmasumasuon dohot ambaran adat hulahulanta tanggal 7 bulan 10. Bulan 10. 10, 2022. Jala masisusunan hita, masiajar-ajar hita, asa boi jala denggan, jala boi on ulaon denggan, ulaon on di mangadopi hulahulanta adat on. Ima tutu. Tarlumobi ma di hamu hulahula nami, raja i Raja Sitompul. Tulang suhut nami raja i Raja Sikandang, tulang rorobot nami raja i Raja Siregar. Tulang, hulahula nami, ro dope hami tu jabumuna mandapothon hamu. Annon sebelum ulaon on, hita mian nami tu hamu. Ganjang ma umurmuna, sehat-sehat hamu saluhutna. Asa boi hita udut. Annon na laho mamasumasu mardalan adat na gok hulahula nami. Manggohi hita mian nami, sai dengan Tuhanta do hamu sahat tu angka ingananmuna, jala hipas hamu mandapothon angka ganupan. Ima sidok Tuhan. Songon i ma nang di hamu hulahula nami. Asa rap marsitangiangan ma hita, ima tu ulaonta tanggal 7 bulan 10 2022. Hipas hita saluhutna, dao angka parsahiton dohot angka parmarasan saluhutna. Asa boi hita udut muse mambayar dohot hami hamuna di ari on di alaman na umpola di hami, ima di Jambur atau hotel. Holan hata hamauliateon do na urusan hami tu hamuna, sai sian Tuhanta ma dapot hamu angka balos. Horas. Jadi songon i ma raja nami, mauliate ma di pasahat hami ma tu raja. Mauliate ma amangboru. Mauliate ma tutu, tutu parjolo. Jadi mauliate godang do pasahat nami, songon i nang di boru nami. Mauliate godang do pasahat nami tu hamu di boru nami. Sendiri di dalam hamu do di boru nami, na jadi mauliate godang ma di hamu di boru muna di hamu di boru muna. Jadi songon i ma di hamu, amin. Sahat tu na laho mangulahon siulaonta ni ari on. Horas ma hita. Sebelum martamiang hita, marende ma hita saayat sian nomor 753. Mauliate godang situtu ma dipasahat rohanami tu jolom ale Tuhan Debata Jahowa Jesus Kristus Tuhannami na bertakhta di surga. Tuhan, nunga tung denggan situtu di hata dohot di partumpolon ni anakhon ni huriami. Sai ramoti ma hami ale Tuhan na luar sada-sada di na laho mulak sian inganan on. Mauliate ma ale Tuhan dipasahat rohanami tu jolom marhite Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Martangiang hami tu Ho. Amen. Pasahat hamu ma.